kapı çalıyor anneciğim. Kim geldi acaba? Koş anneciğim koş, hemen bakalım koş. Koş anneciğim koş. Popitini de mi aldın yanına? Hadi gidelim bakalım kim gelmiş ya. Yürü anneciğim, yürü. Allah Allah, kim geldi acaba? Aç bakayım kapıyı. Anneciğim nereye gidiyorsun? Kapı bu tarafta ya. Banu ya. Aç anneciğim. Aç bakalım. Aa! Bebiş gelmiş evimize bir tane. Aa bebiş, kim bıraktı seni buraya? Allah Allah. Hey, ver anneciğim ver. Ay ağlıyor, üşümeden içeri alalım bari. Gerçi hava sıcak da. Gelen ay ne kadar büyük. Ay çekemiyoruz, çok büyük bu bebiş ya. Çek anneciğim çek. Allah Allah. Gel bakalım bebiş. Allah. Ay bebişi düşeceğiz şimdi Banal ya. Annem kapıyı kapat. Ay düşecek bebiş. Banal ya, bebişi tut. Bebiş düşecek Banal ya. Yavaş yavaş. Allah bebiş ne oldu sana? Kaldı burada böyle. Gel bakalım. Allah bebişi düşüreceğiz. Banal ya, ne yapıyorsun? Ağlıyor anneciğim, ağlıyor bebiş. Ver emziğini. Allah. Biz şu üstünün başına açalım be. Ay oyuncağı varmış. Oyuncağını getir Banal ya, onu verelim. Nasıl çıkartacağız? Tamam. Bebiş dur, sakin ol. Nasıl çıkacak anneciğim bu? Dur aç şöyle aç. Ver bebişe, ver onu. Ver onu, ver belki tutar. Aa bebiş. İstemedi. Atıyor bu bebiş, ne yapıyor Banal ya? Anneciğim bunu aldığımıza pişman olduk. Nereye gidiyorsun? Gel bakayım buraya. Çık dışarı. Ağlıyorsun madem, sen dışarı çık. Nereye gidiyorsun? İçeri gidiyor bebiş. Nereye gidiyorsun? Gel bakayım. Kaçıyor bu. Ay nasıl koşuyor hızlı bebiş. Allah, ne yapıyorsun sen burada bebiş? Kim bıraktı seni? Ay emziği de attı. Dur vereyim ben emziğini. Al. Kendi alıyor bu bebiş. Ay ne yapıyorsun sen? Al. Şaşkın bebek. Anneciğim, ay emziğini verelim hemen. Allah. Tamam anneciğim. Ya bebiş ne istiyorsun sen? Bebiş annen nerede senin bebiş? Banal ya, bu bebiş ağlıyor. Anneciğim gelsene. Al. Bebiş annen baban nerede senin bebiş? Emziği emmek istiyor herhalde Banal ya. Anneciğim o emzik ama sana göre değil Banal ya. Alıp kendin mi emeceksin? Ne yapıyorsun? Banal ya, sen büyüksün, bebişe ver onu. Ver. Ay ne istiyor acaba? Acıktın mı bebiş sen? Banal ya, ne yapıyorsun? Anneciğim hemen onun kapağını kapat, koy yerine bakayım çabuk. Bebiş sürekli ağlıyor. Tamam al emziğini al. Tamam. Banal ya, bebişe acaba biz süt mü getirelim, abur cubur mu getirelim? Hem süt hem abur cubur mu? O zaman önce bir süt getirelim biberonla. Onu içince belki de... Allah yine ağlıyor. Banal ya, ben bebişe süt koymaya gidiyorum. Sen o arada bebişe bak, tamam mı anneciğim? Ay ne oluyor ya? Banal ya, ne yapıyorsun? Hepsini ağzına mı soktun bebişin? Boğazına falan bir şey olur. Kızlar siz burada uslu durun. Banal ya, ben ne diyorum, sen ne yapıyorsun? Ben bebişe süt getirmeye gidiyorum Banal ya. Ne yapıyorsun? Tamam. Bebişe bak sen, ben süt getirip geleceğim hemen. Ay nereden çıktı bu bebiş başımıza ya? Ay of, hemen bir şuradan bir süt koyayım biberona. Belki sütü içince susar bebiş birazcık. Bebiş tamam ağlama, süt getiriyorum sana. Sakin ol, süt getireceğim şimdi. Şu sütü koyayım da. Kapağını da kapatalım, şunu hemen götüreyim yanına. Tamam bebiş, bak süt getiriyorum sana. Sütünü iç, hemen uyu, tamam mı? Banal ya, ne yapıyorsun? Bebişim memişini mi aldın sen? Tamam al bebiş, al sen sütünü iç, hadi bakalım. Banal ya, ne yapıyorsun? Banal ya, ne yapıyorsun? Anne sütünü mü alacaksın bebeğin? Hayır Banal ya, sakın sütünü almak yok. Tamam mı? Bebiş sütünü içsin. Aferin. Banal ya, ne yapıyorsun? Hayır diyorum. Bebişini bak, biberonda sütünü aldı. Banal ya, bırak diyorum. Şunu al sen, bunu al. Bunu istemiyor Banal ya. Bırak diyorum Banal ya, bak sinirleniyorum. Tamam kavga etmeyin bebişler, tamam. Banal ya, yeter artık, gerçekten kızıyorum. Ver anneciğim, ver artık anneyi, ver. Al bakalım bebiş. Anneciğim o daha küçük ya Banal ya. Ben de süt istiyorum. Ama anneciğim o bebiş ama. Daha küçük bebiş. Al bakalım sen bunu emziğe mi orada, tamam mı? Sütünü içsin bir. Ay ne oldu bebiş? Allah bebiş yukarı bak. Yukarı bak bebiş, yukarı bak. İşte tamam, geçti. Gözlüğü de var. Evet gözlüğü de varmış bu bebişin, ne kadar güzelmiş böyle pembiş gözlüğü. Banal ya, sana da pembiş gözlük alalım. Banal ya, ne yapıyorsun? Abartma anneciğim, gözlük alınır mı hiç? İç hadi iç. İçin de uyuyun bebişler artık. Evet gülüyor. Karnı doydu ya, neşesi yerine geldi bu bebişin. Banal ya. Ya yapmayın
görüyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Allah, ya bebiş sen var ya sen de çok fenasın bebiş. Ben de süt. Sen de mi süt istiyorsun? Süt mü? Abur cubur getirdin mi? Bir de bebiş. Ay bebiş ne yapıyorsun? Şeker sever misin bebiş sen şeker? Aa Banu ya şeker de seviyormuş. O zaman ben size şeker getireyim tamam mı? Burada uslu durun. Hangi renk şeker istiyorsunuz bebişler? Aa o konuşamıyor. Banu ya sen. Mavi mi? Pembe. Aa pembe istiyor. Banu ya sen hangi renk istiyorsun? Sen gökkuşağı. Anneciğim şekerimiz mi var Banu ya? Hangi renk istiyorsun? Söyle getireyim hadi. Tamam pembe. Bulabilirsem ikiniz de pembe. Bulamazsam. Şşt bebiş ne yapıyorsun? Aa Banu Ali itiyor. Banu Ali ya. Anneciğim sen bebişe uyma. Aa Banu Ali sen şu tarafa otur. Banu Ali sen karşı koltuğa otur. Aferin anneciğim sen burada otur. Şimdi size güzel güzel şeker getireceğim. Yaramazlık yaparsanız getirmem bak. Bebiş o kalemi hemen bırak yerine. Bak yoksa şeker falan yok sana. Oturun hadi bakayım. Bebişler size 2 tane pembiş hem de düdük şeker buldum. Kim ister bu pembiş şekerlerden? Hem de Allah. Ay, bebiş ne yaptın sen? Kesin kırıldı o. Banal ya. Bir aç bakalım hadi. Bebiş niye öyle bir şey yaptın? Bak senin yüzünden kırıldı şeker. Aç bakayım anneciğim Banal ya. Bakalım kırılmış mı? Sen açabiliyor musun bebiş? Aç bakalım. Hadi açın bakalım inşallah şekerleriniz kırılmamış. Aa bebiş açamıyor. Tamam ver bebiş. Senin şekerini ben açayım. Hadi ver. Küçük olduğu için açamıyor herhalde. Tamam. Sakin ol şimdi ben senin şekerini açacağım tamam mı? Şöyle yapalım. Al bakalım bebiş. Şekerin hazır. Banu anne sen de açabildin mi? Açabildim. Anneciğim inşallah kırılmamış. Aa ötüyor dedik şeker. Hadi Banu anne bir de sen aç bakalım. Oh ay nasıl öttü ya. Aç anneciğim hadi Banu anne açamadım bir türlü. Baksana bebiş şekeri bitirdi neredeyse. Aç anneciğim aç. Aç. Kırık. Aa Banu ya. Ama kırıldı. Tamam ağzına at bir şey olmaz. Ben sana yenisini alacağım söz. Bebiş o şekeri Banu Ali'ye veriyorsun çünkü sen kırdın. Ver onu Banu Ali'ye. Sen diğer şeker alacaksın. Al bunu sen. Al bakalım bu şeker de senin bebiş. Çünkü sen bunu kırdın ama sen attığın için. Bebiş almıyorsan götürüyorum bu şekeri de. O zaman bunu da ben yiyeyim götüreyim. Bebiş yemiyor herhalde. Bebiş hadi alabilirsin. Hem sen küçüksün sana kırık daha iyi olur. Senin dişlerin küçük ya. Hadi bebiş. Al bakalım hadi. Al bakalım at ağzına. At hop. Bebiş bunu istemiyormuş o yüzden ben bunu götürüyorum. Banu Ali sen uslu otur anneciğim tamam mı? Arkadaşlar bugün Bahar ve Banu Ali'ye çok güzel sürprizlerim var. Bu sürprizleri ben bu kovanın içine biraz kum koyacağım. Sonra da gördüğünüz bu sürprizlerden koyacağım şöyle içine. Sonra bunlardan kule yapacağım. Bahar ve Banu Ali acaba bu kulelerden hangilerinin içinde olup olmadığını bulmaya çalışacaklar. Bakalım en çok abur cubur Bahar'a mı gelecek yoksa Banu Ali'ye mi gelecek? Şimdi ilk kovamıza ben şekeri koydum. Lollipop şekerimizi. Şimdi bunu kule yapacağım. Bahar'la Banu Ali'ye bakalım. Onlar arkadaşlar şurada yüzüyorlar ikisi. Şu an haberleri yok bu olaydan. Birazdan çağıracağım onları işim bitince. Arkadaşlar şimdi bu kovamın içine de Bebeto hamburgerimizi koyduk. Bakalım kim bulacak bu hamburgerimizi. Arkadaşlar bu kulemizin içine de Bebeto yine metre sakızımızı koyduk. Acaba bu kime denk gelecek? Bahar'a mı? Banu Ali'ye mi? Siz de yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. En çok hediyeyi kimin bulacağını tahminlerinizi yazabilirsiniz. Arkadaşlar bu kovamıza da kube box'ımızı koyduk. Bahar bu oyuncağı çok istiyordu. İnşallah Bahar'a gelir yoksa çok fena olur ortalık. Bilmiyorum ne olacak. Birazdan Bahar'la Banu Ali'yi çağıracağım buraya. Arkadaşlar gördüğünüz üzere tam 9 tane kule yaptım. Şimdi Bahar'la Banu Ali'yi çağırma vakti. Bahar, Banu Ali ya. Kızlar hemen koşun yanıma koşun. Size bir sürprizim var. Hadi gelin buraya. Anne bize ne sürprizim Çok var? güzel bir sürprizim var. Hadi gelin bak şimdi göreceksiniz. Evet size sürpriz hazırlarken oldu kızlar. Gelin bakın. Gördünüz mü burada kaç tane kule var sayabilir misiniz siz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Abarttın Bahar ya. 9 tane kule var. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane kule var. Kızlar ve bu kulelerin bazılarının içinde ne var biliyor musunuz? Abur cubur var.
Acaba bu abur cuburları en çok sen mi bulacaksın, Banu Alya mı bulacak? Ben bunu istiyorum anne. Dur şimdi birazdan başlayacağız, bekleyin. Şimdi bu kulelerden ikiniz de birer tane seçeceksiniz. Bahar hangisini seçiyorsun? Bunu mu? Hadi gel bak bakalım o zaman. İçinde bir oyuncak abur cubur var mı yok mu görelim. Vay Bahar'a çok güzel bir şeker çıktı. Mavi bir şeker. Banu Alya hangisi anneciğim? Hadi boz. Boz anneciğim, boz. Aa Banu Alya hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar ya. Bir dakika anneciğim, iyice bakalım şu kürekle. Dur hayır, sıra sende değil, ablanda. İyice bakalım, belki içinde vardır Banu Alya. Ama yok anneciğim ya. Hayır, sıra ablanda şimdi. Şimdi Bahar'da. Tut abur cubunu, ben mi tutayım? Tamam hadi bakalım, bir tane daha seç Bahar. Hadi yık bakalım. Elinle yıksan daha iyi anneciğim. Abur cuburlar aşağı kaçabilir. Bakalım. Bunda da yokmuş. Bakalım iyice. Bahar. Yok anneciğim ya. Sıra Banu Alya'da. Banu Alya, sen bununla yık istersen anneciğim. Bununla yık hadi kuleni. Hangisini seçiyorsun? Hadi aç bakalım. Çıkacak mı içinden? Şeker gördüm. Banu Alya. Lollipop şeker çıktı. Koş yıka. Ver ablaya küreğini. Al bakalım Bahar. Bunu mu seçtin? Yık bakalım. Bahar, küpe bak sana